Cawnpiaknak dik lo timi hi zei ruangah dah a dik lo kan ti? Zeite khi dah an dik lonak si? Zeitindah a dik lo kan ti khawh? A cawnpiaknak hmaan lo cu pakhatnak ah Bible ning lo i Pathian bia a cawnpiakmi hna kha cawnpiaknak hmaan lo tiah pakhatnak ah kan ti. Ei Bible ning lo in cawnpiaktu ka ti tikah pastor vialte, evangelist vialte nih Bible ning in an cawnpiak dih ko tiah na ti men lai. Tahchunhnak ka van chim ta hman lai. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lo na ti siah cun na palh. Zeicahdah na palh tiah cun Jesuh nih Bible te chungah ka ra lai a ti caah na palhnak a ruang a si. Cun tahchunhnak ah mipa pakhat Adam thawngin mi vialte kan sual tiah Bible ca nih ti lio caan ah Adam sualnak kan i hrawm lo na ti siah cun na palh hrimhrim, na palhnak a ruang cu Bible ning a si lo caah khan a si. Cucaah Bible ning lo i Pathian bia a chimmi paohpaoh mah ruahnak, mah tuaktan ning, pawngkam thil kal ning zoh i Pathian bia chimmi hi cawnpiaktu hmaan lo tiah kan ti khawhnak a ruang pakhat Bible lo ning na chimmi. A pahnihnak cu Bible ning bakin ka chim na ti ko lai nain zeitik caan ah dah, aho nih dah, zei kong dah rak chim tiin a caan zoh lo i a caan ṭhen thiam lo i Bible caan a lak in na chim siah cun Bible ning bak ka chim na ti zong ah hin cawnpiaktu hmaan lo ṭhiamṭhiam na si ko ti kha a pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ka chim siah cun Biakam Hlun ka chim lai i David le Solomon te hna siangpahrang tampi nih nupi tampi an ngeih. Hi nupi tampi an ngeih i nihin ah nupi tampi ngeih khawh si tiah na ti i Mizoram i pakhat pa Stalin nupi pakul 30 Solomon bantukin David bantukin nupi hna kan ṭhit i khua kan sak siah cun cucu na palh bak tiah cun Pathian nih caan le tikcu caan ning i lam a kan hruai ning hi ai dan liangluang cio caah nihin ah hin nupi nu le va hi minu pakhat caah pa pakhat, pa pakhat caah nu pakhat tiin sermi kan si caah Solomon te hna hlanlio an kal ning kha i cawn awk a ṭha hrimhrim lomi tahchunhnak ah van chim ka duhmi si. Cun tahchunhnak ah Biakam Hlun chungah Moses nih lungpi kha ai lak i ṭhengṭhun a tuk i ti chuak. Nihin ah thla i cam cam i cam cam law lungpi kha ti kan tukpi ve law zeitik hmanh ah ti chuak lo cucu na palh. Zeicahtiah cun Biakam Hlun i Pathian i rian a ṭuan ning le nihin Biakam Thar i rian a ṭuan ning kha ai lawh lo caah, ai thlen lengmang caah Bible ning bak na chim ko nain a caan na zohpiak thiam lo caah na tlau ṭhiamṭhiam ti kha vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ka chim siah cun pakhat ka lak rih siah cun The Book of Acts, Apostle rianṭuannak dal hnih caang 40 na tanglei na rel siah cun zumtu vialte kha hmunkhat an i pum i an ngeih an i hrawm hna i an hmang ṭi dih hna tiah Bible ca chungah kan hmuh. Mah kha Khrihfabu a dirka te an rak tuahmi si. Sinain nihin vawlei cung khal pawl nih an lak an hman cemmi cu mah kha Bible cacang kha si. Nihin ah kan ngeih kan i hrawm hna lai tiah ngeih vialte kha pum hna law nan ngeihmi rak pu dih hmun khat ah kan ei kan ding hna lai tiah na ti hna siah cun a rauh hla bu le kal ning kha cawnpiaknak hmaan lo bak ah a kal colh lai. Cucaah cun Bible ning bak in a chim ko bu zong ah hin zeitik lio ah dah an rak tuahmi si? Cu an tuahmi cu nihin ah tah a tling cang maw? A tling cangmi si cun kannih nih hin zeitindah kan i lak awk si timi kha na zohpiak thiam lo a si siah cun Bible ning bak na ti ko bu ah khan na tlau ṭhiamṭhiam ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Bible cu tuanbia kum thong tampi rau i ṭialmi si caah how to interpret the scripture, Bible a sullam lak ning kha na thiam lo a si siah cun Bible ning bak ka aupi na ti ko bu ah khan na tlau ṭhiamṭhiam ti kha a tawinak in thil pathum vun langhter ta ka duh i cucaah cun Bible ca hi kum saupi kanmah hlan ah kum thong hnih a rau cangmi chan le caan lio rak ṭialmi si caah an biafang hman ning, cun an nunphung, an zeizong vialte ai dang i nihin kan chan i kan vun rel i a sullam kan i lak tikah hin a lak zia, Bible nih a kalpi duhmi, a chim duhmi biafang, Bawipa nih theihter a kan duhmi biathli na zoh thiam lo. Bible kha Bible in kawp ngei loin a sullam na chuah i Bible kha Bible in a sullam na leh lo siah cun Bible nai tlaih ko bu na tlau ṭhiamṭhiam lai ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun Bible hi Pathian bia kan chim tikah ralrin taktak in chim a hau, ralrin taktak in chim a hauhnak a ruang a si ti hi tawite vun chim ka duhmi si.